Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali kaping 47 nyuguhang drama tari saking anak-anak SLB Susrusa Denpasar. Ngunggahang petitis Sabdara Hita, tanpa suara ngembasang karya sesolahan inucap nglangunin manah panyatusan penonton. Drama tari sane nyeritayang indik kauripan serainan anak-anak sane nenten prasida mirengang ring tengahing krama inucap, nyuguhang sesolahan luih saking dasan anak-anak SLB Susrusa Denpasar. Sesolahan inucap sukses ngedautin manah krama antuk cerita sane kabaktayang. Cerita punika ngicenin piteket, yening ring soang-soang anak alit sane kaembasang, sampun nami kawagedan tur kabisan soang-soang. Pét pradé wénten kirangnyane majanten, taler kairing antuk kabisan sane pinaka panugrahan ring jagate. Tanpa suara melahirkan karya. Jadi kami berdua mengangkat dari fenomena anak-anak yang di sekolah. Jadi kadang-kadang mereka masih, apa namanya, ragu, takut untuk berkecimpung di dunia-dunia yang normal, seperti mereka seperti takut seperti itu. Jadi kita mengangkat itu bahwasanya mereka itu bisa diajak dan bergaul dengan teman-teman yang normal seperti itu. Lebih 1 bulan, 1 bulan, tapi itu dipotong juga dari acara-acara sekolah, libur seperti itu. Kesulitannya kan kadang-kadang anak-anak itu dia nggak terlalu fokus untuk latihan, fokus untuk di sana aja. Kita cuma punya waktu 2 jam, nggak boleh lama dari 2 jam. Kalau lama dari 2 jam, anak itu kan gini, bosen, bosen, bosen. Ring panguntat sesolahan punika, kairing antuk suaran gamelan sane kasolahang olih para siswa. Dewi Suarini, Bali TV.